façon de parler, façon de voir. Je me lève, je suis jeune. Quand je me couche, le soir, je suis vieux. Je vais mourir dans la nuit. On m'enterrera demain. Et pourtant, le matin, je suis jeune. Mes vêtements plus légers, mon corps plus apparent, mes yeux plus clairs font le monde plus léger, plus apparent, plus clair, une meilleure circulation. Ce matin, à 6 heures, l'air est pâle. Le soleil est absolument blanc et plat. Un seul mur devant un immense horizon me donne l'idée de l'espace. Un seul mur dans lequel s'ouvre à peine une fenêtre, comme une petite plante bleue cueillie dans l'eau et réconciliée avec le soleil. Nous sommes en juin. La fête est dans tout son éclat. La nudité est première, gracile et satinée, entre dans ma chambre. L'été est simple. Il faut se confier à l'été. Tout s'élance et s'envole et s'allume. Chaque matin, baigné, la fleur garde sa force. Une main d'arbre dans un gant d'herbe, sa force et sa fraîcheur. Des grappes de rosée glaciale, toujours la même. Chaque matin, baignée, la fleur ne pâlit pas, et la feuille reste verte. La lumière paraît s'éprendre, s'inspirer de la verdure ardente, de la fleur odorante. Feuille ancienne, fleur nouvelle et fleur d'hier, espoir et rapide proie. La fleur, qui a été belle comme un enfant,
est livré au soleil comme le bois aux flammes. Il y a plus de rapport entre l'arbre et la flore qu'entre l'os et la chair, qu'entre la rainette et la truite. Plus de rapport entre la fleur et la flamme qu'entre le couteau et la scie. Entre la beauté des enfants et le beau temps que je reçois chez moi, j'intercale une prière. Bel été, ouvre l'œil sur moi, jusqu'au soir. Car, d'image en image, tout s'est écoulé. Le jour a déjà pris la mesure de la vie, l'accent monotone du soleil utile.